сигару я хочу. Обучу твой патики, что драйв. Нет. И нахуй сумму кому дай обучу. Сад сам мали шаг. Видео. Jel me čuješ? A ništa. Ne čujete ništa. Ništa. Jel mi suva majica? Dođi, ljubavi. Dođi. Dođi kod mene. Dođi, tako je, dođi kod tvoje mame. Pusti mi se, dođi. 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 Dođi čovječe, šta ti je sve zabor? Dođi. Dođi. Ajde. Moraš malo. Čekam te. Dođi ovamo, cove te bozi. A umorio, sad će da legne. Dobro, ajde, reci tu stvaru, ti legni na plastice. Dođi. Stanić, ja sam. Dođi, ljubav. Švali.